tinau i poingimatu. Nosusu doid pogun sodu, tana dia kikinopunan. Wawang kozo adat om koubasanan tinungkusan. Iti hosou do Kadazan, sinupu do tuhun Sabah. Boos Kadazan, hius Kadazan, iiso no doid pomogunan. Gumuhi zou doid kohominan ku. Tuhun tinagas, tuhun momogun. Mobubuat om nogi magagasu. Opulokis nogi doid koponupuan. Wawang kozo adat om koubasanan tinungkusan. Iti hosou do Kadazan, sinupu do tuhun Sabah. Boos Kadazan, hius Kadazan, iiso no doid pomogunan. Gompizo no boos dotokou. Tu boos nopo nga iso kointutunan do tinau. Tinau Kadazan, au i opunso doid pomogunan. Nung tomoimo mogiboboos tokou doid Kadazan. Iti hosou do Kadazan, sinupu do tuhun Sabah. Boos Kadazan, hius Kadazan, iiso no doid pomogunan. Nagas o boos ku tu. Boos nopo nga kointutunan do tinau. Koubasanan, taakanon nga iso i komozon do kointutunan do tinau. Atagak nopo iso mantad di kointutunan miaga ko i boos, toi ko i basan tokou, toi ko i koubasanan miaga ko tadau Kaamatan nga nokimpo di, toi ko nopihadsa kamai do tokou di, you know? Om isai di vagu intangan nga i Sakag tongo vagu, om nogi i komohoingan, i komozon do onu. Miaga di hari ti, mipadan no punganan tu do mungkungan no di. Benar tu binai? Mungkungan no di jari tu. Om iti nga komozon isai nopo i nakatahib do 60 toun, kumaa 65 nga mungkungan no di. Mungkungan nopo diti nga i tuhun i tongo pulokis. I tongo bohung kitas kamai di bo. I tongo bah kamai di. Bah Dennis. Mapus kami Kadazan. Kosudong. Kosudong. Onu ge, kan ya. Om kosuut do ginavo kamai di kini. Om okito ku di iziozu do baino. Izou nopo nga guminavo do tuhun do tinau. Guminavo do Sakag, guminavo do tuhun do tokou. Nga okon ko nopo do komozon do tomoimo guminavo nga aiso do mangan ku todo. Dadi ko ugat nopo i Gundohing Tapantang Datu Justin, i Magnificent Seven di nga hozou, wi hozou di ha do Sok Masandou, om sombuhan po dati jadi, om toimo di Gundohing Dennis, om mangai dia tohinasai, om Sok Masandou no toimo, pongo ni vagu di ha di poguhu. i do pinugajia dia, nai kono sikou i dati miam datu dia kotohuadan tu kavo do suak nasadou. Nokuo, iti nu nogi, iti nu. Tu hia dapat mon do penthouse tu izou gia special guest di Datuk Seri Panglima Clarence, 2 minggu suhud penthouse do Manhattan do babaino. Free, free, free. Tu ngai ku pinabalai dia balada. Suab tu lagu tu hia zon villa di hadi. Om minaan ku ovito i komozon do mobile recording ku di patampako ku kabo ku mantad Thailand dia. Dai ho zikoi tinu minonupu zuro hozou i punganan do Oi Tondu ku om pinita tangkatan dagai di Gundohing Aloysius Majlis. Surprise iti kio. Adi zon Aloysius mikoko zikoi tu maso dia mengandung dia. Besok, besok.